Шупашкар районӗнчи Тренькасси шкулӗн 25 ҫулхи менелникне халалланӑ чаплӑ мероприяти ӑрусен тӗлпулӑвне аса илтерчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ хисеплӗ хӑнасене тата шкултан вӗренсе тухнисене, хӑйсен пурнӑҫне вӗрентӳ ӗҫне халалланӑ педагогсене кӗтсе илчӗ. Вӑл кунтан вӗренсе тухнӑ. Кашни ачана сӑнран паллать. Вӗрентекен сакӑр ҫӗре яхӑн каччӑпа хӗре пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Чӑваш чӗлхипе тата литератури учителӗ Ираида Фомина Тренькасси шкулӗнче 25 ҫул ӗҫлет. Унӑн куҫӗ умӗнче вӗренӳ заведенийӗн сӑн-сӑпачӗ, ҫитӗнӗвӗ ҫулран-ҫул улшӑнса пырать. Мӗн чухлӗ ҫитӗнӳ 25 ҫул хушшинче. Ҫав ҫитӗнӳ вӑл пирӗн ушкӑн, пирӗн вӗрентекенсен ушкӑнӗ ҫав таран туслӑ пурӑнса, ҫав таран тӑрӑшса ӗҫлесе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннипе, пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑннипе ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем тесе шутлатӑп эпӗ. Вот ҫакӑн пек ҫитӗнӳ пӗр-пӗрне ура хурса пырсассӑн, ӑмсану, кӗвӗҫӳ пулсассӑн ҫакӑн пек япалу пулмасть вӑл. Ҫавӑнпа пире ертсе пыракан Викентий Геннадьевич пире малтанах, пӗрремӗш кунтанах, 25 ҫул каялла мӗнле лартнӑ, ҫавӑн пек туслӑ, мӗнле каламалла, туслӑх рельсӗ ҫине. Вот ҫавӑн пек пыратпӑр эпир. Йывӑр чухне пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Шкул вӑл – ял малашлӑхӗ. Пӗлӳ илнӗ ҫын ҫеҫ пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарать. Ҫак сӑмахсене вӗрентекенсем ачасене шкул сакки ҫине ларсанах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Кашни ачара пултарулӑх пур. Пӗрисем вӗренӳре малта, теприсем юрра-ташша ӑста, виҫҫӗмӗшсем вара спортпа туслӑ. Тренькасси шкулӗн вӗренекенӗсем тӗнче шайӗнчи конкурссенче те палӑрмасӑр юлмаҫҫӗ. Пултарулӑх пухмачӗ чӑннипех те пуян. Хисеп хучӗсемпе кубоксене вырнаҫтарма акӑ ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Эпӗ ташлама танцевальный коллектив «Сияние» ҫӳретӗп. Эпир тем тӗрлӗ ташӑсем ташлатпӑр. Татарский, чӑваш ташши те пур. Туапсене, Болгарине ташлама кайнӑ. Призовой вырӑнсем йышӑнатпӑр конкурссем ҫинче. Питӗ килӗшет ташлама. Шкула эп саламлатӑп малалла та лайӑх, хитре ачасене вӗрентсе пыма, выпускниксем лайӑх вӗренсе тухчӑр. Уяв савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Вӑл вӑраха тӑсӑлчӗ пулин те ял-йыш киле саланма васкамарӗ. Вӗсене пурне те иртнӗ шкул пурнӑҫӗн асаилӗвӗ пӗрлештерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев.